Аллаху акбар, Аллаху акбар. Фӏыщӏэри щытхъури зыхуэгъэзар Тхьэшхуэу псори къэзыгъэщӏар. Къэзыгъэщӏу динкӏи дунеягъэкӏи зыхуэныкъуэ хъуар къабгъэдэзылъхьэжам. Вся хвала и благодарность принадлежит Создателю всего, Всевышнему Аллаху, создавшему и наделившему свои творения всем необходимым, как в вопросах религии, так и в мирских делах. Щыхьэт дытохъуэ ди Тхьэшхуэм и закъуэныгъэм, дыщогугъ и гъэгъуныгъэм. Дытохъуэ щыхьэт Мухьэммэд лъапӏэми, алейхи сэлату уэсселам, и бегъымбарыгъэм иужьрей тхыгъэри къызэрыхуехыжам. Свидетельствуем о единственности Всевышнего Аллаха и надеемся на Его прощение. Также свидетельствуем о пророчестве благородного Мухаммада, саллаллаху алейхи вассалям, получившее последнее откровение. Муслъымэн жэмыхьэт. Хьэжым и мазэхэр зэфӏэкӏри, илъэсыр икӏа. Иджы илъэсыщӏэм и япэрей мазэр къэдубла, зи цӏэр нэхъ лейуэ къыхэщ Мухьэррэм мазэм дыхыхьа. Община мусульман. Завершились месяца хаджа, а с ним закончился и год, и теперь начался первый месяц Нового года. Один из наиболее частых упоминаемых – это месяц Мухаррам. Икӏи гъэщӏэгъуэну илъэсым и кӏэм ит Зулхьиджэ мазэри, илъэсым ипэ ит Мухьэррэм мазэри хьэрэм мазэ зыхужаӏэхэм, нэгъуэщӏу жыпӏэмэ, пщӏэ лей зиӏэ мазэхэм ящыщщ. Хьэрэм мазэкӏэ илъэсыр иухри, ауэдэ мазэкӏэ илъэсыр иублэжа. Удивительно то, что и последний месяц года Зульхиджа, и первый Мухаррам оба относятся к запретным месяцам, говоря по-другому, к почитаемым месяцам. Один год закончился запретным месяцем, и другой тут же начался с запретного месяца. Абы къикӏращи, муслъымэным и гъащӏэм зэпыгъэупӏэ гуэр имыӏэу ара? Атӏэ зы ӏуэхугъуэфӏым къыхэкӏмэ, адрей ӏуэхугъуэфӏым хыхьэурэ псэуну ара? Это означает, что в жизни мусульманина нет каких-либо отпусков или передышек, и закончив одно благое дело, тут же переходим к следующему благодеянию, и так всю жизнь. Икӏи ӏуэхугъуэфӏым ущыхэтым и дей гъащӏэм мыхьэнэ щиӏэри, шейтӏаныр къыщыптемыкӏуэри, зэшыгъуэм ущытекӏуэри, насып жыхуаӏэр къыщыкӏуэри. На самом деле, лишь тогда, когда непрерывно участвуешь в благодеяниях, жизнь наполняется смыслом, а шайтан бессилен по отношению к тебе, отступает лень и приходит так называемое счастье. Арагъэн Тхьэшхуэм бегъымбарым алейхи сэлату уэсселам мыпхуэдэу зыкъыщӏыхуигъазэри, Фаиза фэрэгътэ фэнсэб уэ иля рэббикэ фэргъэб жиӏэу, зы ӏуэхум укъыдэхуэмэ, адрей ӏуэхум яужь ихьэ, уи Тхьэм и псапэр къэлъыхъуэ жиӏэу. Видимо, поэтому Всевышний Аллах обратился к посланнику Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям, со словами: «Посему, как только освободишься, будь деятелен и устремись к награде своего Господа». Муслъымэн жэмыхьэт. Иджыпсту дызэрыт мазэр адрейхэм къахигъэщу, Лӏыкӏуэ лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам абы Алыхьым и мазэ фӏищауэ хьэдис пэжхэм къыщокӏуэ. Община мусульман. Как следует из достоверных преданий, выделяя текущий месяц Мухаррам из других, благородный посланник, саллаллаху алейхи вассалям, назвал его месяцем Аллаха. Мазэм и лъапӏагъыр нэгъуэщӏу къэзыгъэлъагъуэхэм ящыщщ. Лӏыкӏуэм я нэхъ лъапӏэм алейхи сэлату уэсселам жиӏа, Рэмэданым иужькӏэ унэщӏыну щынэхъыфӏыр Алыхьым и мазэ Мухьэррэмращ жиӏэу. Значимость этого месяца также явствует из слов посланника Аллаха, саллаллаху алейхи вассалям. Лучшим месяцем для поста после Рамадана является месяц Аллаха Мухаррам. Псом хуэмыдэу нэхъ дегугъуну дыкъыхуреджэ епщӏанэ махуэм, ар хьэрыпым Гӏашура зыхужаӏэра, дэ Ӏэшрыӏ жыдоӏэ абы теухуауэ. Особенно же внимание следует уделить его 10-му дню, которую мы называем День Ашура или Ашра. Ӏэшрыӏ махуэр диным къызэрыхэщыр ӏэшрыӏ хьэнтхъупс ягъавэмкӏэ. Ауэдэ дыдэуи шиитхэм а махуэр щыгъуэ махуэ зэращӏар зыщӏыпӏи изагъэкъым. Атӏэ а махуэр къызэрыхэщыр нэщӏ ӏыгъынкӏэ. День Ашура в религии имеет свою ценность и вовсе не как день приготовления многоингредиентного супа ашра. Точно так же то, что шииты сделали этот день для себя траурным, траурным, не умещается ни в какие рамки, а известен этот день добровольным постом. Жеӏэ бегъымбар лъапӏэм сэллаллаху алейхи уэ сэллэмым, Уэ сияму йоуми Ашура ахьтэсибу аля Аллахи ан юкэффира ссэнэтэ аллэти къэблэху. Ашура махуэм и нэщӏым илъэс блэкӏар игъэгъуну Алыхьым сыщогугъ, жиӏа. Говорит благородный посланник, саллаллаху алейхи вассалям, я надеюсь, что пост день Ашура послужит искуплением грехов прошлого года. Нэхъыфӏыр епщӏанэ махуэм ипэ зы махуэ иту, иужьми зы махуэ къиту унэщӏынра? Армыхъумэ зы махуэ ипэ иту, епщӏанэм. Армыхъумэ зы махуэ иужьым иту, епщӏанэм. Ауэ епщӏанэ махуэм и закъуэ къэбнэщӏми ягъэ кӏынукъым. Лучше всего поститься в 10-й день, и день до него, и день после. Если не получается, тогда в 10-й день и день до него. И третий вариант – сам 10-й день и день после. Но если даже человек будет поститься только в 10-й день, в этом тоже нет ничего плохого. Дауи тщыгъупщэ хъунукъым, гуэныхь блэкӏар егъэгъу жиӏэу а хьэдисым къыщыкӏуэр зэхьэлӏар гуэныхь цӏыкӏухэрауэ зэрыщытыр. Гуэныхьышхуэм тобэ щхьэхуэ къыхуэхьыжын хуей, цӏыху хьэкъ щыӏэмэ, ахэр тыжын хуей. Конечно же, когда говорится о прощении прошлого года, прошлых грехов, мы не должны забывать, что речь идет о малых прегрешениях. Для прощения больших грехов необходимо покаяние. А если пострадали чьи-то права или чье-то имущество, то необходимо восстановить или возместить. Мис абы ипкъ иткӏэ къыхэгъэщыпхъэ мыр, цӏыхухэм зи щхьэ къэзыгъэпцӏэж яхэтщ. Гуэныхь ямыӏэ хуэдэу закъыщыхъужу, псапэ защӏэкӏэ псэухэу къафӏэщӏыжу, цӏыхуфӏ псалъэ хэӏэтыкӏар тынш дыдэу зыфӏащыжу. И тут следует отметить, что есть среди людей те, которые занимаются самообманом, полагая, будто не совершают грехов, а творят одни лишь благодеяния, легко называя себя возвышенным словом «праведный». Ар къызыхэкӏыр цӏыхум зицӏыхужкъыми ара, псапэри гуэныхьри зиӏыс дыдэр ищӏэкъыми ара. Это происходит потому, что человек не знает себя, не разбирается до конца, что есть саваб, а что грех. Ар къызыхэкӏыр цӏыхум псапэ гуэр илэжьмэ, и бзэгупэм темыкӏыу телъщи ара, ауэ гуэныхь илэжьар щогъупщэж е зыщегъэгъупщэжри ара. Это потому, что человек, совершая добро, рассказывает об этом направо и налево, а про свои злодеяния забывает или предпочитает не вспоминать. Ар ещхьщ хуэпщӏар зыщыгъупщэу, къыпхуищӏар зэи зыщымыгъупщэм. Ар ещхьщ къыпхуищӏар зыщӏэжу, къуищӏар зымыщӏэжым. Такой похож на человека, который забывает про оказанное ему добро, а про свое добродеяние никогда не забудет. Такой похож на того, кто помнит о своем одолжении тебе, но напрочь забывает о причиненной тебе несправедливости. Цӏыху щыӏэ псапэ нэмэз гуэр ищӏамэ, е псапэ нэщӏ иӏыгъамэ, занщӏэу зы лъагапӏэ гуэрым дэкӏауэ къыщыхъужу. А лъагапӏэм тету цӏыху цӏыкӏухэм къахэплъэрэ мы тхьэмыщкӏэхэм я псэукӏэм, мыбыхэм я зэхэтыкӏэм еплъыт жиӏэ хуэдэу зыкъыфӏэщӏыжу. Есть люди, которые, совершив дополнительную молитву или дополнительный пост, чувствуют себя покорившими высоты и оттуда, окидая взором других людей сверху вниз, будто говорят: какая же никчемная жизнь у этих бедолаг. Цӏыхуфӏ псалъэр цӏыхум и щхьэм хуигъэфэщэжынкӏэ ӏэмал иӏэ. Цӏыхуфӏым цӏыхуфӏу зэи зибжыжынукъым. Слово «праведный» ни один из людей не должен примерять на себя. Праведный человек никогда не будет считать себя праведным. Ди Тхьэшхуэм ара щӏыжиӏэр, Фэла тузэкку анфусэкум хуэ а'лэму бимэн иттакъа. Фызыщымытхъуж, Алыхьым езым нэхъыфӏу ещӏэ хэт Тхьэм нэхъ фӏэлӏыкӏми. Поэтому наш Господь говорит: Не восхваляйте самих себя, ибо Ему, Аллаху, лучше знать тех, кто богобоязненнее. Аллаху Тэхьэлами сэбэп къыдигъэкӏ нобэ зэхэтхам. Цӏыхуфӏу зыкъытщымыхъужми, цӏыхуфӏхэм дахибжэну. Цӏыхуфӏхэм дащымыщми, ахэр фӏыуэ зэрытлъагъум и хьэтыркӏэ Къемэт махуэм абыхэм гъусэ дахуищӏыжыну Тхьэшхуэм долъэӏу. Амин. Пусть по воле Аллаха услышанное сегодня принесет нам пользу. Хоть мы и не считаем себя праведниками, пусть Аллах причислит нас к ним, хоть и не относимся к праведникам, но по причине любви к ним просим у Аллаха воскресить нас с ними в судный день. Амин.